Beannachd Dhè dhuibh. 'S e Goiridh a tha seo, 's e latha brèagha samhraidh a th' ann, latha brèagha samhraidh, sin a beautiful summer's day, agus tha sin eireachdail, ach tha cuileagan-dubha an seo. Cuileagan-dubha, tha iad beag beag mar sin, agus tha iad uabhasach. So, cuileag dhubh, cuileagan dubha, sin rud nach eil cho laghach mun t-samhradh. Agus tha na cuileagan dubha a' gabhail brath orm. A' gabhail brath orm. Tha na cuileagan dubha a' gabhail brath orm. They're taking advantage of me, they're having their way, mar sin. Tha na cuileagan dubha a' gabhail brath orm. Ach co-dhiù, mar a tha latha brèagha samhraidh againn an-diugh, tha sinn a' dol a bhith ag obair air an lìonag agus a' speabhadh na lìonag. Seo, so seo lìonag, agus seo feur, feur, agus tha feur an seo goirid, tha feur an seo àrd. Agus dh'fhàg mi seo, tha feur uile àrd, agus tha mi a' dol a speabhadh seo, a speabhadh. Nise, seo speabhadh. Seo speabhadh. Tha seo seann speabhadh. Agus le speabhadh, dè an obair a bhios agad? Bidh thu a' speabhadh. A' speabhadh, mar sin. Seo a-rithist speabhadh. An speabhadh a tha seo, seo speabhadh bheag. Speabhadh bheag. Tha mi ag obair leis an speabhadh bheag, tha mi ag obair leis an speabhadh bheag, gu ceart, mar sin. Agus an speabhadh mhòr, sin rud a bhiodh aig tractar. Speabhadh mhòr, sin a mower on a tractor. Rud mòr mar sin. Ach tha ainm eile agam an seo. Co-dhiù, seo sàbh, sàbh, agus seo sàbh gallta, gallta, sàbh gallta. Tha gallta a' ciallachadh lowland agus foreign. So, a foreign thing, a new thing that comes into Gaeldom, faodaidh tu gallta a ràdh. Seo sàbh, seo sàbh gallta. Seo speabhadh, agus seo speabhadh gallta. Speabhadh gallta. Seo. Agus seo an lìonag, sin the lawn, lìonag, lìonag mhòr, lìonag bheag, lìonag bhrèagha. Seo speabhadh gallta. Agus tha mi a' dol a speabhadh feur, feur, agus gu ceart, bidh mi a' speabhadh an fheòir an seo. Bidh mi a' speabhadh an fheòir leis an speabhadh ghallta an seo. Feumaidh tu gas a chur an seo an toiseach. Tha gas gu leòr an sin. Tha ola a' dol a-staigh an seo cuideachd. Air a' bhonn, tha lann, lann, sin blade, an lann, sin. Feumaidh an lann a bhith geur cuideachd. Agus, tha mi a' dol a dhèanamh sin, cuiridh mi speuclairean mar seo orm, gus na sùilean agam a chumail sàbhailte, mar sin. Agus làmhan-obrach, làmhan-obrach cuideachd, sin sin. Cuiridh mi seo a-mach às an rathad. Cuimhnichibh gur e speabhadh bheag a tha seo. Agus cuiridh mi seo gu ruith, tha seo furasta gu leòr. Agus tha mi a' dol sìos an sin gu gearradh no dhà, gum faic sibh gu bheil mi a' speabhadh na lìonag an seo. Co-dhiù, speabh mi am feur a tha sin. Speabh mi sin, gheàrr mi sin, gheàrr mi sin, speabh mi sin leis an speabhadh ghallta. Mar sin, tha am feur seo goirid, tha am feur seo àrd. Nam bithinn-sa ag obair leis an speabhadh bheag a tha seo, agus ag obair mar seo, nam biodh seo, chan eil seo geur, tha seo maol, tha sin maol, chan eil sin geur. Ach nam biodh sin geur, agus mi ag obair mar seo, Agus air adhart, mar sin. An rud a tha sin, 's e spug a tha sin. Spug. Agus leis an spug allta, sin spug. Far a bheil thu a' gearradh sin, an spug. So sin agaibh leasan beag air a bhith a' spug na lìonag an seo. Agus tapadh leibh, tha mi an dòchas gun toir sibh sùil air bhidiothan eile a th' agam cuideachd. Beannachd leibh.